Hello, good morning mga palangga. Kumusta kamo sa inyo tanan no? Karong nga adlaw ay magluto ta perti kanamit nga pinakasikat nga chicken inasal. So ara pala ko, ginipiyon ko ng isda ko, gitanggalan ko si mga panit. Ay gusto naman healthy namon. Gibutangan ko pala ka asin na ara luya, gibutangan ko luya para marinit ahos kag sibulyon, no? Tapos tanglad kag laurel. Mo na ang ingredients namon inday no? Perti kanamit ka beef powder o chicken powder. Tapos gibutangan ko pala ka tuyo at saka nor seasoning at inang pamintang may sagol nga lemon nga powder. Tapos kung may Sprite ka mo, nami na butangan Sprite. Kung may lime, butangan ko na lime. Kung wala ko available sing lemon, kag kalamansi di. Kung may ara ka mo, perti ka namit na, no? So, amo nagibutangan ko sa isang brown sugar pod. Brown sugar estimation na nakagsuka. Gibutangan ko pag suka. Hindi lang naputod gali siguro sa pag-edit ko. So, amo nang ako mga ingredients, nakita mo, tuyo mansi, gibutangan ko man. So, mga inday, kumot-kumot mo na sa para magralagpot, kag ano gid ang flavor niya. Salamat sa inyo pag panood sang akon. Gibutang dagdagan ko sing paminta. So kung matikman mo ang inasal ni Inday, perti gina ka namit no mas namit mo na sa mga inasal gid no. So sabi nimo, gusto kong magkuan dito pag pauli, pa ano mo na ipret kabisi, nalingaw si Inday sa pagkuan sa pagpamasol o pamingwit kaya mo ginang akon nga kuan. So ginbutang ko na sa kuan para i-ready ko na siya da kaibutang sa pagbutang sa ref no. So ara kung matikman nyo mga Inday, so amo lang na ang pagkakuan ko, ang ako na i-recipe estimation lang na, wala sing measurement, basta ako magluto. So amo na no. So gibutang ko na si sipla kung ano may ara ka mo buyot da, kung may plastic ka mo da kung ano na lang da o grocery bag, ibutang niya na kagibutang ko pala sing 24 hours ng akon nga chicken inasal no, gimarinate ko 24 hours, pwede man na per hour kung 3 hours, kung 4 hours per ako 24 para perti kanamit no. So ako sang akon nga taba sang manok, amo nang buhaton ko sa chicken oil para mag-oily para baba nyo kung magkaon kamo da oil gid no, perti kanamit kag lamitan pa sa inyong kamot nga tilap-tilapan yung kamot sang, so ara doble pa ni, pwede nimo ay pulutan ang chicken chacharon, manok nga chacharon, perti kanami gid na kay ang lasa sina sampat gid, hindi maalat, tas sakto-sakto gid. So ang iban magbuhat sa chicken inasal, ginabutangan nila ka oil. Ang akon wala na ko nagbutang kay damo naman ang chicken oil. So gibutang ko sing ahos, tapos ang ahos nga may panit gamay para magtatigig ka humot-humot, di ba? Sa humot pa lang di busog na kamo ka panimaho, sino pag kamo ka tilaw sang unod or panit. So amo naman nagibutangan ko pala sing butter o chicken anato powder, sorry no, anato powder o ang tawag sa aton ay aswete. So amo nagibutangan ko sing butter o margarine kung amo ko mo sinano para man tekam-takam o maninamnam. Kung gusto man mahilig ka mo sing mga pratika kuan din halang gibutangan nyo ka lang. So gibutang ko na, o gitanggalan ko na sa para di makamattunok na si apam, perti ka si apam, perti ka pikin na sa pagkaon na may mga tunok-tunok mo na, so gipatanggalan ko si mga tanglad. So amo na no. Nakita nyo na, apat ang nakabilog guys. Daw hapit na gani ko naubusan kay ubos na si apang, duwa lang kabilog ng iya. Tapos isa sa mga ko, ang ako na tikim-tikim na bala. Kung hindi ako makakaon, basta ang ako bala makakaon. Shout out pala sa, nagbutang pala ako sa temperature na 350 degrees, tapos 20 ang pagbake ko sina, no? Na muna gimutangan ko sa chicken oil before ko gibake para hindi siya mag-dry. Hindi siya mag-dry na atong mga lula ng mga abong ato no. So daw dry man ang kundi man na konti gulang na tahapit, dry naman no karon na. So ina no, sorry sa akon nga kuno, good vibes lang to no. So ara gibaliktad ko nagbutangan ko man ng chicken inasal. Salamat pala sa inyo sa pagsuporta ko. Ipaki-like and share ning akon nga video no. Sa mga pamilya mo silent viewers, thank you so much. Pagkapusuan mo na pagka-like naman, hindi naman kamo madamot sa pag-like kapag share sini para matuto kamo sa mga nanay. Kung matuto, ginbutang ko para pag human ko 20 minutes sa pag-bake, gibutang ko siya 7 minutes baliktad, so balik 14 minutes. Kung nakita mo daw hindi pa gid siya brown ginbalik ko naman. So ako magluto, gibutangan ko naman ka chicken oil. Kung ako magluto, hindi wala estimation sa akon, problema na kamo kung mangita kamo recipe kay ining akon perti gina ka namit recipe ni Inday Jen ini. So kumusta sa inyo lahat? Good morning sa inyo. So tapos na para namit man tingnan para may araman side si apam, hindi lang man sing manok. So gibutangan ko cucumber para usap-usapon niya daw gamama siya da nga kaon siya kabuyo no. Hilaw kabalo kamo dire. So ara na natapos na baw gi promotion pa ang akon nga pagbutang ba amot na ano tanay, hindi man ako kabalo kay masyado export gid sang edit. Hindi na ako pinit-pinit kay madula naman. So amo na guys promotion ba pating trailing pa. Baw wala pa gani ka kaon sina pero ginagutom ko tungod sa amoy niya no. So thank you gid bawo kamo nanay kundi kamo kabalo magluto. Magtartanaw ako sa video, tanawon niyo na ang video ko kag i-share niyo na. Pero ka easy kita na mo damo pa kung may balaan mga simple na muna no. So thank you so much for watching. At pakipalo naman sa inyo na kapag i-share pagkapusuan o likes naman na. I love you all sa support. Pasensya na kung nagbakasyon o ara ng akong apang bago lang nagpauli pa nakaligo kay gutom man hindi ali nagapaniuto ang bata ko ara man no. Gakaon istorya sila no. So amo pa na mga Inday. Amo na si apam, gampo na si apam na. So karon, kapoy na siya. Pero at least bisan mo ng bana ko, mag 25 years na kami. Pero ginakunan ko ginasiya ano ko kapoy ko, hindi ko ginasiya ginalutuan ko ginasiya. Basin ano lang ibinto nga luto ko sina. Baw tanamo na tim namian ginasiya bo. Baw ubos ginan niya ang iyang mga gulay, ikaon niya na. So thank you for watching. Ingat kayo palagi and God bless.